Shalom mamanginang, adorak sotapukka parminggotta parjolo mahita martangiang nahohom di bagasan rohata. Amin. Tapuji Tuhatta sen edeta nomor 10 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di idarohakku Jehovah, ninna ibana do, kaholongan saleleng nileleng na kubahen makkaholongi ho. Dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para siroha jala pardingga basa na sumurung, tamadonian hona uhum muhami, ala ni garis ni rohanami midahatam, alay sa sesa madosanami, jala salpuhon sude papahinan nami na kurangi. Sayunang usati asi ni roham sian kami. Say tabay mapasupasum, dohot gogo na sian banuagijang tuhuriam. Asa hupuji hami ho, dung malua hami sian pardangolan na di hasianganon.
Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian edeta nomor 524 ayat 1-2. Tatangihon ma patik ni dibata di minggutta sedarion imasian patik perjulu saat rodi patik pasapuluhon patik perjulu aku do Jehovah di Batam ninna di Batata dan jadi marakup aku bahinomu di Batam napa duahon dang jadi ganaommu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloa. Patuluhon, dang jadi dohonon goar ni di bata, yang go soture dalan ay hona uhumna do sogot akkana marsineang di guarna. Paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari maula hamu nasa siulaun muna. Alai yang ko ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah di Batamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dinaonomari do di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Rungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahanido ubahin na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari pariden nai, jala di parbadiai. Palimahon, ikon pasangapommu do naturasmu, asa martua ho, jala leling mangolu, di tano na nilehon ni Jehovah di Batam tuho.
paunopon unang ho mamunu. Papituhon unak ko mga lakup. Pawaluhon unang ho manakko. Pasiyahon unang ho olo makatidakkon hata nasututu maralohon donga jolma. Pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Behado padok ni debata taringut tupatik na sapului, oddo, ahudo jahuba debatam, ninna debatata, pargogo na suhatudusan, jala parrimas. Siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka na sugoroha diaw. Alaya si dorohaku diakka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diaw, naso mga laosi patiki, ima sahatna, atong rap mangidugugo mahita tutuhatta debata. Ale tuhat debata, say pargugoy mahami, mangulaw no bart tupatikmi. Amen. Mared dehita sen edeta nomor 434 ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madosat tanagudangi, tuado panedebata, atong tapauduk,
jala tapaserep maruhatta, martangiang mahita, ale Tuhan de bata, amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom, martangiang tuho, dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asiniroham na godangido, saya si maroham di hami, mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, say sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Aleni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot hasesan ni dosata. Ay dangadong ibar ni ay saluhut do pardus diari patuluhon nama naik tu surgo lau hutul tu siamu ni dibata Jehovah. Amanai parguguna suatu dosani, si may mana pemulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea itodi porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot hasisani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot dagini halak ng mati, dohot yang uduan na surasuda. Amin. Tabi gema tikting na masa di mingguta sa dayon. Shalom. Parhalado HKBP Serpong Pasaton. Selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti permingguan di Bagas Joro, dohot na patupahon permingguan di Bagasta Ganup Marsada-sada. Laos huhut ma pasaton nami, sian parhalado selamat ulang tahun, turuas ni huria na marulang tahun, hari hatu tubuh, dohot na marulang tahun, parsaripeon di mingguon. Diramoti, jala di pasu-pasu tuhata mahita salutna. Tikting Minggu 16 November 2025. Goar dohot topik ni Minggu. Sadarion Minggu 16 November 2025 masuk mahita tu Minggu 22 dung Trinitatis marlapatan hasi tolu sadaon ni debata ama anak do todi perbadia. Topik Minggu sadarion ima dihahohlongi Jehovah dohot saluhut bangso. Dakdanak na tubuh. Di hari Sabtu 15 November 2025, di basa-basahon tuhata do sada dakdanak boru, tu keluarga, Febri Franz Pamungkas Sianturi, Inang Johanna Angel Natalia Batubara, Cianwik Bethlehem. Hipas do dakdanak nang natorasna. Warta pernikahan. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbogason, ima Obed Gava Nikodemus, Lumban Toruan, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, ianak ko ni Amang Windo Lumban Toruan, Inang Tiurma SB Simanulang, Wik Patmos. Dohot Orana, Monica Dita Pravita, Widya Putri Boru Simanulang, ruas ni HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah, boru ni Amang Emmanuel Adut Widianto, Inang Sri Dartik. Pasu-pasu perbogason dipatupa di hari Sabtu, 22 November 2025 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Padidian nama godang, dohot makhatidakon haporseaon khusus. Di hari Minggu sadarion, 10 November 2025, di kebaktian sore pukul 10 WIB, patupaon ni huriata do acara tardidi tu nama godang, sekaligus makatidakon haporseaon khusus, tu yanakon ni huriata
na tongon di bagasan Parmahanion ni Huria, Ima, Darmayati Tarigan, Dohot Atma Ahmad Fadil Maulana. Pilihan khusus. Di hari Minggu Saderion 16 November 2025, diganup parmingguan di patu pa 2 hali papungu pelean. Pelean parjolo amplop nabalau, tuhuria dohot pusat, jala pelean pa 2 hon, amplop na violet, lau mengurupi dana operasional HKBP Resort Serpong, dohot HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Minggu 20 November 2025, diganup parmingguan di patu pa 2 hali papungu pelean. Pelean parjolo, amplop nabalau tuhuria dohot pusat, jala pelean pa 2 hon, amplop na violet, lau mengurupi dana Natal HKBP Serpong 2025. Parjamita di parmingguan Sadarion. Hobar tu program pertukaran pelayan firman di Humaliang ni Distrik 21 Banten Sadarion, Minggu 16 November 2025, na marjamita di parmingguan harian pukul 10 sadawib, Ima Padita Mangandar Sinaga, Nasida Ima Padita Resort HKBP Ciputat. Peresmian Huria Nagok. Di hari Minggu Sadarion 16 November 2025, HKBP Citra Maja Pospel diresmikan Gabe Huria Nagok, Ima Marhite Preses HKBP Distrik 21 Banten, jala didongani Padita HKBP Resort Serpong, Padita Sarlen Lumban Tobing, Borhat Dokur Ama HKBP Serpong, lau mandohoti ulaun peresmian Huria Nagoki. Tona Sinode HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Kamis 10 November 2025, maringanan di kantor distrik, nunga di patupa Sinode HKBP Distrik 21 Banten. Sinode Distrikon, Ima Sinode Kerja, lau mangarang-rangi jala manotopon, aka program dohot anggaran distrik tahun 2026. Ditongani Sinodei, di Paadar Preses HKBP Distrik 21 Banten do, barita pangulawan mamuka sian pangojak konon nasida, tona manang pesan Sinode Distrik na Dumasib, boy mata jaha di lampiran na tikting ni Huriata. Donor darah. Tim Kesehatan HKBP Serpong patupahon kegiatan donor darah di hari Minggu Sadarion. 16 November 2025, pukul sia saat pukul 10 tolu. Ulaon donor darahon bekerja sama dohot Palang Merah Indonesia Lebak. Tuaka ruas ni Huriat narade rohana mandohoti donor darahon, boy mamakubungi koordinator tim kesehatan Dr. Riris Tarihoran. Partangyangan manang kebaktian bersama WIK dohot kategorial. Di hari Kamis 20 November 2025, pukul 20 WIB, maringanan di Gereja HKBP Serpong, patupaoni Huriata ma kebaktian manang pertangyangan bersama WIK dohot kategorial Ima Songon pertangyangan nampar pudi di Huriata di tahun 2025. Jala mengunjungi sude pertangyangan WIK dohot sermon kategorial di Huriata. Alani hupang idohami ma haret taoni saluhut ruas ni Huriata, lau mandohoti pertangyangani. Penutupan ibadah PA PHD Naposo Seresot Serpong. Ala marujung ne ma ulaun PA manang PHD Naposo Bulung di tahun 2025, alani dipatupa do acara penutupan PA manang PHD Naposo Seresot Serpong. Na dipatupa di hari Sabtu 22 November 2025 pukul 10.30 saat tusidungna. Maringanan di HKBP Serpong. Tema PAD manang PHD Ima, hidupku ikut waktu Tuhan saja. Perjamita tolu ayat sada 1:10 tolu. Jamita dihobasi inang pendeta Lucy Meliati Panggabean. Mardomu tusi
Ugokon hami masude akan naposo bulung ni huriata mendohoti PA manang PHD naposo bulungi. Minggu ujung tahun gerejawi. Di hari Minggu 23 November 2025, masuk mahita tu minggu ujung tahun gerejawi, laos di padomu tu minggu parningotan ni akan namonding. Diganup parmingguan di huriata, di jahahon maguar-guar ni ruas namonding, di satahun par huriaon. Perubahan jam kebaktian Minggu 30 November 2025. Di hari Minggu 30 November 2025, di parmingguan pukul 10 sada wib, patu paon ni huriata do acara pasaaton tohonan hasituaon dohot pensiun sian parhalado ni huria. Mardomu tusi kebaktian Minggu pukul 10 sada wib, di Patibu gabe pukul 10.30 wib. Songonima boa-boa hon hupasaat hami asa gabe perhatian tu saluhut ni ruas ni huria. Songonima suara ni tikting sadarion, pakobasion, parhapengon, warta pembangunan na dumasip, tajahama di warta jemaat, dohot warta keuangan naung di sagihon di ganup grup WA Wik. Utima. Tapasahat mapiliata tuhuria dohot tu pusat, marede hitasan edetan nomor 227 mamuka sian ayat sada.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti akka hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salukna damang denang. Nang naposo bulung remaja narap marsaur hita. Di minggu sadarion minggu pa-22 hondung Trinitatis. Ini tip sanggar bahin huru-huruan sinukum marga binoto pertuturan. Obartu titing nak kaning hami padita mangandar sinaga inang buru manurung. Sementara pada udau hami ala audison inang disan tempat dudukna. Kami marhobas di HKBP Ciputat. Songot titing nak kaning alani tohot ma Huriata sian HKBP Ciputat pasahat tabi tuhamu salhukna saulak nari horasma dihita. Marsaur mahita dohot tuhatai nabongot di tonga-tongata di parminggota nang marhite hatana natol hastu hita. Marhite buku ni panurirang maliaki bidusada ayat sada rodi ayat onom ujahama di tonga-tongata tapai huti hutma songonon. On mahata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite sian pamangan ni si Maliaki. Nunga huhaholongi hamu ninna Jehovah. Alai didok hamu do. Marhite-hite aha hami dihaholongi ho. Da si Esau donian haha ni si Jakob ninna Jehovah. Hape si Jakob do hubain hasudungan ni rohaku. Alai anggo si Esau nunga huhagigihon jala hubahen akadulukna gabe halongonan jala partalianna nunga hupasahat tu atuasu akka na diparhorsihan tungsura dohono di Edom nunga niantar tabak kami ale marhobas mahami mangulahi paulihon akka turanggong songonot dohata ni Jehovah Sebaot nasida paulihon au muse mangaloha. Gabe guaran ni halak nasida luat ni hajahaton. Jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah saliling-liling na. Ikosanga idaon ni matamuna mai. Gabe dohono muna ma. Tibuldo Jehovah sogot salpu sian parbalohan ni Israel. Ikon pasangapon ni anak amanah. Jala anak somang tuan na, molo ama au, di dia do hasangapokku, molo tuan au, di dia do biar mida au. Songonod do hata ni Jehovah Sebaot tuhamu, malim akka napalea guarhu, hape lam didok hamudo, marhite-ite aha hu palea hami goarmi, ima sahat ni pajahaon ni turpuki. Amang inang formula ni panurirang Maliaki di bagasat turpuk tanwaing hira aduldo marasing sian formula nasomal di buku ni akka panurirang. Molotajaha nakaning di bagasat turpukta jala molotajaha sahatu udut ni buku Maliaki secara menyeluruh idao tamadisi jupang hira adong rupani dialog antara Allah dengan bangsanya Israel. Adong pakatayon ni debata tu bangsoi debata madok hatana bangso Israel mengelusi dan menyangkal. Nah, alanido nakaning dibuka dohata manang patuduhon holong ni rohani debata mamuka dia ya dua semacam deklarasi. Ya. Didok debata anak kaning nunga huha holongi hamu. Aku telah mengasihi kamu. Alai di debat bangsa itu. Mereka menyangkal. Gari ada didok nasida. Marhite hite aha dihaholongi hohami. Aha buktina. Aha tadana. Pabua nasitong dihaholongi hohami. Molo natutudo dihaholongi hohami. Dang niat tartabak kami.
tu bangsa Babel. Dangnya tertabah kami bahenon ni halak Persia. Molo natutudo holong roham dihami. Asa boy rupani tabuat kesimpulan kenapa bangsa itu selalu meragukan kasih Tuhan. Bahasa saya totong nasida mendebat holong ni rohani debatatu nasida. Karena mereka merasa tada ni holong ni rohani debatatu nasida ikon hobartu selera nasida, ikon hobartu keinginan nasida. Ido asana tutu si tutu nah holong rohani debatatu nasida. Mereka menjadikan selera mereka, pikiran mereka menjadi ukuran kasih Tuhan. Anggoido tong sahatu nasal pupor tibion tung soboido takas idauta holong ni rohani debata molo ikon hobartu rohata jala hobartu pikiran. Didok sahala inama tu amatai. Nunga 20 tahun kita marumah tangga. 5 tahun kita marhalik na jului. Berarti 25 tahun. Alai sahatu saunari tung sohuboto do manang natutu holong ni roham tuau. Bahasa do hono musongani inang ni namatay. Dakya di doko I love you nina. Nina inatay. Tapi bayak kok kamu jo. Mardongan-dongan na sida 5 tahun. Dungi dinikahi. Nunga seorang yang nakon na 5 halak. Alai di do inatay do pe dan kuboto manang na tutusi tutu holong roham tuaw. Holan alani hata I love you. Jadi memang perlu do haso mahlonot talung ubi halak batak memang di rumah tangga madok I love you. Memang nganggo di zaman nuaing akar rumah tangga naposo nuaing ngejut-jut dang diingok begwarni inatay. Dang diingok amatela ni aha. Ay mulai soho nasida nga digati amatay gwarni inatay gabesi yang tolong ambilkan. Nah, jadi anggoy akan naposo anggo keluarga naposo may tarhira-hira sa umur hurupane yang tolong ambilkan. Ala yang go rumah tangga ni halak batak di huta moldo cupang orupani. Gariada isong kaki do inatay. Nah, molo tajahan akaning epistelta di sada Johannes bidopa ayat siya di do di si ya. Siya noddo gabe patar holong ni rohani debata natuhita. Siya nang sinurunay anakna. Sehingga bahwa kasih itu tidak perlu diungkapkan. Tidak harus dikatakan tetapi harus dibuktikan manang diulahon nunga dipatuduhon debata holong ni rohani debata tu bangsoi alai didok nasida do penah kaning dang tohoi dang tutu holong ni roham tu hami ay dang huboto hami manang nasongod dia caram maka holongi hami ido bana ditogi hot debata bangsoi muse mulak tupudi ditaringoti turpuk tadonak kaning taringot tu pamiliton ni si Jakob maribakon hahana si Esau. Allah mengungkit kembali, Allah menyegarkan kembali, Allah merefresh kembali. Ingatan bangsa itu parningotan ni bangsoi. Naneng dohonon na tunasida bahwa hupilit do opumuna jolo si Jakob gabe ibana marnapunahon hak manang jabar kesulungan ni. Jabar hasia haani hupilit do opumuna jolo dasi Esau do patut majalo jabar manang tupal hasia haoni alai di do nakaning di bagasa turpukta hape hubaed do si Jakob hasudungan ni rohaku jala si Esau hu hagigi hodoi jala ausura. Orang Edom, bangsa Edom mengalami pengalaman yang sama seperti yang kamu alami sekarang. Andaikan mereka membangun kotanya, andaikan mereka membangun rumahnya, ausa diri mangalohainin nanakani. Tapi hamu
Hupilit do opumuna jolo. Dada ala hati korana. Gariada tahe. Ala di bagasan hagaleon na do. Hupasu-pasu do bangsomuna. Hupilit do hamu gabi bangsokku. Hubahed do hamu sumurung sian akka bangso na asing. Manangah hadiulah hamu hupasu-pasu do. Hupasu-pasu do rumah tanggamu. Marpinopari hamu gabi bangso na bolod do hamu. Alay di dok kamu do pe marhite-hite aha huhaholongi ho. Aha tadana aha buktina na huhaholongi ho. Molo au madokoni hira-hira songonon. Ay najugul maho. Takasdo dia lako nahusari. Takasdo di idaho mangula doang ariad dohok borgin. Takasdo huhaholongi ho. Molo marsahito hu urupi doho di parsahito ni. Alay di dok kodo pe aha bukti na holong ni roham tu au. Betul-betul do zolma nasoboto nedenggak ko. Amang inang ruas na hinaholongan itu hatta. Ido benar kaning tung manat molo tajaha di bagasa turpukta bahwa bangsa itu meniadakan kasih Tuhan. Di bahed debata na denggat tu nasida dang diingot nasida debata. Ido banda disuruh panuirang maliaki na kaning paingato bangsoi manungguli bangsoi. Ay guar tulut do guar maliaki. Maliaki lapatan na suruaku. Molo hata Ibrani malak itu suruan, moloki itu kata ganti milik. Jadi maliaki lapatan na suruaku. Disuruh debata panurirang maliaki itu tonga-tonga di bangsoi untuk menyegarkan mereka tentang kasih Tuhan. Holong ni rohani debata di bagasan ngulu nasida. Dihaholongi di bahtado nasida. Dada alani haburjun nasida. Dada ala hatigoran nasida. Dada ala ulaun nadinggan. Dada ala hasurungan nasida. Ala hitung asini rohani di bahtado na mamilit nasida. Amangin ang ruas na hinaholongan nito hatta. Buasa ma maol bangsoy marningo nadinggan na binahin ni debata. Somal na halak na merasa bapun. Molo dirajumi sadayanak kodo nasa najinalona nasa nabinahin ni natorasna hak na dui jala kewajiban ni natorasna ikom maol yanakoni madok mauliate tu natorasna. Molo tarajumi do sudi hakta. Majalo pakobasio di tonga-tonga ni huriaon. Semuanya itu menjadi hak kita. Maka kita akan sulit menghargai siapapun yang melayani di gereja ini. Molo tarajumi do sudi nadapotita di tonga-tonga ni portibion sebagai hak kita. Dan kewajiban Tuhan untuk memberkati kita. Maka kita akan sulit mengucap syukur kepada Tuhan. Maul do hita marnida akalon nadinggan nabinahen ni debata di bagasang ulu. Jadi tudus doi songon ama maradupon inatay. Ola dungo amatay manuguti ibay kopi. Nang mangan amatay di parade si panganon na. Alay di dengnengi amatay dope. Yakyay do mauliate tu inatay. Kape holalaw amatay minum kopi tulapo. Ibain pelayan nila po ima kopi tu juluna. Ola saha di juluna ahido amate. Terima kasih mbak yan. Terima kasih ibu. Tapi inatay ganu pari di bahe kopina di bani dahana dakka di dok mau lihat itu inatay. Di nasadari marminggu ma amatay dibigay majamitan ipad ditay saha ijabu amatay bersuguk nay hola nibain kopi ni amatay dungo manuguk nay. Iben inatay ro amatay terima kasih amayan.
Ay do inatay. Papa sehat? Ina. Tori jam inatay, ulu ni inat amatay. Jangan-jangan bapak ini sakit. Kalau enggak jangan-jangan ini pesan terakhir. Ala sohya didok moliate. Kenapa? Karena suami itu menganggap itu sebagai haknya. Dan dirajubi ibana rupani panari honon ni inata itu ibana. Nah songoni mana kaning gobaran ni bangso Israel. Dan uboto madok moliate. Dan uboto marnida nadingkan nabi nahen ni debata tu nasida alani. Didok di hati Indonesia bahwa cinta itu harus berbalas. Karena tidak mungkin martopap sada tangan. Jadi molo tajah sejarah ni Bibel, sejarah ni Alkitab, bahwa sesudah panurirang maliaki dakyabe de batama makulingi bangsoi secara khusus marhite panurirangna. Allah tidak pernah lagi berbicara kepada bangsa Israel setelah zaman Nabi Maleaki ini. Kita bayangkan itu. Sampai kurang lebih 400 tahun Allah berdiam diri. Di pasip de bata. Dan dipakulingi bebangsoi. Dan robe de bata manosoi nasida marhite panurirangnya. Allah tidak pernah lagi memberikan kabar baik. Kabar baru di tonga-tonga ni bangsoi. Satu hasosorang ni si Yohanes musia di padan dari baru. Tu si Sakarias. Jadi mulai si zaman ni si Maliaki. Satu zaman ni si Sakarias. Aman ni si Yohanes padidi. 400 tahun lelengna. Allah tidak pernah lagi mengutus nabinya ke tengah-tengah bangsa itu. Yang disebut sebagai silent period. Di mana Allah berdiam. Manang kediaman ilahi, terdiamnya ilahi. Takya. Di bahaya debata berita tu tonga-tonga ni bangsoi. Jadi memang moloso saya tabahin na dengkat tu sasahalak. Alay tong rupani di parsuada. Dang diingoti rupani. Dang dihamulatehon. Batumago mapinasib. Itu kan. Mudah-mudahan selama terdiam itu mereka bertobat. Tapi molo tapamana rupani sejarah di bangsa Israel selama 400 tahun itu berganti-ganti bangsa menjajah bangsa Israel. Halak Persia, halak Mesir, halak Yunani. Ya. Naparpudi halak Romawi. Satu zaman pada nai baru bangsa Yahudi atau bangsa Israel dijajah oleh bangsa Romawi. Jadi amangin ang ruas nahina holongan itu hatta molo olo do pede bata mama kulingi hita. Molo olo do pede bata patol hason hatana tu hita. Ikor rajumat tadui lobi nadapotan pasu-pasu 10 miliar. Amin. Jadi dang ikon na luar biasa HP perkembangan ni usaha ta. Dang neko luar biasa HP rezeki ta. Dang neko luar biasa HP akka jabatan ta. Dang neko luar biasa HP jabatan ni anak kota. Asa pasu-pasu na gudang dihita. Asa hataridan ni holong ni rohani di bata. Sekecil-kecil berkat yang kita terima adalah ketika Tuhan masih mau berbicara kepada kita. Molo olo do pede bata mamakulingi hita. Amanginang ruas nahina holongan itu hatta. Alita idanang dibagasa turpukta. Dang adong dipatuduho bangsoi. Tada hahormaton nasida tu debata. Di ayat onom nakaning dibagasa turpukta. Didok bangsoi do. Didok debata tu nasida. Di pasahat tamu peliamu natuau. Hape marhite sagu-sagu naramudo ninna. Molo tapaudu tu ayat pitu. Di pasahat tamu pelian muna tuau. HP pelian siya lobu nama pitung do. Dohot siya lobu napapang. Ya. Mereka melaksanakan ibadahnya. Di patupan nasida do parsobaut tu debata. Di pasahat nasida do pelian tu debata. Alay dang siya bulus ni roha nasida. Jaladang pelian
naho Bartolomo ni rohani di bata. Idoban na didok na kaning diaya onomi. Tungsura diaya nonom didok na kaning. Ikon haholongan ni amana do, anak na do amana. Jala ikon pasangapon ni, ikon mabiar do anak somang tutuan na. Ikon pasangapon ni anak na amana. Alai molo ama au di rohamu. Di dia mahasangapok di behek kamu. Molo tuan au di rohamu. Di dia mabiar mida au. Gariada tahe di ramuni hamudo goarhu. Alai dia lusi bangsoido marhitiaha huroha huramuni hamu. Marhitiaha huramuni hami hamu. Marhitiaha huramunia hami honin. Marhitiaha huramuni hami guarmu huparwa hami guarmu nin. Amangin ang ruas na hinaholongan ni Tuhata. Buido dang tahilala rupani di bagasang uluta sada ulaon nasala manang sada ulaon nasoho Bartolomo ni rohani di bata molo naung tapar hagion. Sesuatu yang sudah kita biasakan sekalipun itu menyimpang bisa itu kita anggap sebagai sesuatu yang wajar dan benar. Manang buido rupani songon na di bagasa turpukon di pasahak nasida do pilihan na marminggu no nasida mereka beribadah mereka menyembah Tuhan tetapi itu hanya sekedar merasionalisasi kejahatan dan kesalahan mereka dan sekaligus mengobati psikologi mereka itu. Aibudo diulaho sasahalak ulaun na jahat laos diula ulaun na dingkan. Hidupan na dong edei madu di tangan kanan, racun di tangan kiri. Hidupan na hiata begiru pani barita salah menteri halak Kristen. Sian halis hasil ni korupsina mar miliar di pasahat pilihan na tu gereja. Mantan menteri komunikasi dan informasi. Dongata halak Kristen. Sehli menubang ibadah tu gereja 500 juta. 250 juta. Tapi ujung na tartakuk may banala korupsi. Isa na maila. Gereja itu mana ila. Gabi ro gereja muse di paulak. Subangan na muse. Tu pamareta. Kamaya ko jurupan. Karena apa? Na yang dihukupi ibana. Kajahaton na. Nang hasalaan na. Marhite. Ulon na ding. Hidupan na di pahingot, de batabang soy, mulai pasahat tamu pepeliam mo, nasa sitong nadang napasangapawi. Ay do tudusan na nakaning diaya pituy, ay pasahat tamu pe sagu-sagu peliam muna, alip sagu-sagu na naramudo. Ipasahat tamu pe lobo manang habing manang biru-biru peliam muna, alay, namapitong doy, napapang doy, yang tidak sempurna. Hape di bangto iboto bangsoy do bahwa persembahan yang kita beri kepada Tuhan harus persembahan yang terbaik. Persembahan yang sempurna. Naso marlidang. Alania manginang ruas na hinaholongan ni Tuhata. Atong aha mananaing si ahonod tamarhite turpug jamita. Sadarion di bagasa kita. Naparjulu. Bahem mangulum. Gabi panidangion. Didinggan basa ni debata. Jadikanlah hidupmu sebagai kesaksian tentang kebaikan Tuhan. Tunggodang tak adopi persoalan, tak adopi parukilon, tak adopi parsahiton, naso marna malum. Alai edit tamadokon, berkat Tuhan, mari hitunglah. Gumudang mahita marnida nadingkan nabi nahen ni debata di bagasang uluta. Sian akan nahat siti. Siya nakamasalay. Kaya hauro alapatan ni masalah. Masalah adalah kesenjangan antara harapan dengan kenyataan. Alani hidup banda di dok, dang adong jol mana so bermasalah. Alay namar si sakui sahih nabi itu kan.
Karena masalah itu adalah kesenjangan antara harapan atau ekspektasi dengan kenyataan. Jadi molo tahirim ya anak kota rumah tangga di umur 25 tahun, nggak 30 tahun dang marna muli, itu menjadi masalah bagi kita, itu kan? Molo tahirim ya anak kota juara sada, HP juara tolu ibana, itu menjadi masalah bagi kita. Jadi kita do mabahe gudang masalah. Hidup pada ipaingo Apostel Paulus di Roma bidu 12 ayat 10. Ya. Janganlah kamu mengarahkan pikiranmu kepada perkara-perkara yang tinggi, tetapi arahkanlah pikiranmu kepada perkara-perkara yang sederhana. Sehingga ketika kita melihat hidup kita, itu menjadi kesaksian kita tentang kebaikan Tuhan di bagasan nguluta. Dangadok kita na somajalo dengan bahasa ni debata. Nah paduahon, jangankan kita yang adalah umatnya, yang adalah jemaatnya. Turpuk tamadokon gari bangsa na asing dihaholongi di bata. Hidup banna molo tajaha di Matius bidu 5 ayat 45. Ya. Di parode batado, di pabisar de batado, mataniari tu akaparrohan najat, di pabisar nang tu parrohan na bonar. Di parodo udan tu parrohan na tigor, di parodo nang tu parrohan na giduk. Sehingga semua orang Tuhan cintai, semua orang Tuhan kasihi di sarihot de batado, sudi jolma di portibion. Nang najahat pe dohot na tigor. Bangso Israel pe nang bangso Edom. Halak kariste pe nang so halak karisten. Alay songon halak kriste kita. Aha mahasurungata. Pabua na khusus kita, na istimewa kita di hadapan di bata. Kita yang membuat kita istimewa di hadapan Tuhan. Hidup. Kita do mabaik, kita sangat di hadapan di bata. Alanya, ay nung nga dipasanga di bata hita siya na julu. Ay pardusa do hita, alay, di sisa do dosata. Naik kombate do hita, alay, di pangulo. Nasotalup do hita majalo paso-paso, alay di paso-paso di bata. Do pehurang na. Alay, hita do patoruhod dirita. Hita do mabaik kita gabedang sangap. Alani, tadani, nang tajalo, holong ni rohani di bata. Tabahed dirita, sangap dia dopan di bata. Marhiti aha. Marhiti hita, nang tulus ulaon ni Kristusi. Papatarhon holong na di tonga-tonga ni portibion. Papatarhon haluaw di tonga-tonga ni portibion. Di 2 Korintus bidu 3 ayat 2 rodi ayat 3 di dok. Hamudo surat ni Kristusi. Kita adalah surat-surat Kristus. Karena itu jadikanlah hidup kita menjadi tulisan, menjadi firman Tuhan yang hidup. Yang siap dibaca oleh semua orang. Sehingga semua bangsa, semua orang di dunia ini akan melihat dan merasakan kasih Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan dihatam natol khas di tonga-tonga nami. Jujur Tuhar, suhar Tuhami, tu pikiran nami, akapabahenamu, molo dang hobar turoha doho pikiran nami. Jujur tami mauas di holong ni roham, hape nungan yan takas di haholongi ho kami. Syukur rohanami, di dia do de bata, hape totong doho di lampung nami. Tuhan, patau mahami marnida akan adingkan. Nabi nahemu di tonga-tonga ningulu nami. Marhite lamlas rohanami, mamuji pasangap guarmu. Huhut matuhan, pakyon nami ngulu nami. Gabi sangap di guarmu, papatarhon holongmu, papatarhon haluaun nasyakway, papatarhon kamuliamu. Tu akadongan nami nang tunasabang sope. Asa marhite hami Tuhan, tarida mahasangapon dohot hamuliamu. Atong paborhat mahami sadok ruas ni huriam, tungulu nami siapari. Akadat danak namar sikola, akana magudang, namulaulaon, akana toras Tuhan, pasu-pasu tupahi nasida parrohai, laho marmudu-mudu, akayanakon, pinalumihommu di tonga-tonga ni keluarga nasida. Pasu-pasu akau laon, pasu-pasu nang akau saha, ni ruas ni huriam, saluhutna.
Songonima Tuhan hubuah kami di tangyang nami. Akar ruas ni huriam na marulang tahun. Paingot na sida li Tuhan. Asa totong. Mabain ngolu na sida. Gabi pasu-pasu tutorop halak. Songonia kadungan nami na marukil. Namar sitaonon. Urupi na sida li Tuhan. Nangakadungan nami na marsahit. Nahuboto kami. Adong may 40 sada halak. Na dirawat di bagas na sida. Nang nadirawat di rumah sakit pe. Oma Tuhan na madulo na sida. Mangurupi na sida margugoyhon na sida. Asa manahan na sida di parsahitoni. Lumubi Tuhan. Huy. Tipas na sida. Ditiki na binuhulmu. Atong Tuhan. Oma mga pehot tangammu. Tusadok ruas ni huriamah kana marsahiti. Asa lubang pakilalaan na sida. Songon dope ruas ni huriam nas tay tarpai ma dope dia kaalus ni tangiang nasida. Oma mangalusi ganuk tangiang dohot pangiduan ni ruas ni huriam ditiki halhetanna. Atong pasu-pasu mangulu nami ali Tuhan. Jala patau mahami. Gabi pasu-pasu. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasahat ma hamulation ni rohat tamarhiti piliat tamarid di mahita.
tangia koma peliata. Ali debata amanami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pelian nami tuho, sa ijalo may gabiwap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramuti asaho parhasia kami pelianon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di buwan wagijang sa pinorbadia makuarmu. Sa Roma harajamu sa saud mallomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hangulua siapari. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon ma damena tu todim.